Mikha Punba Hitaba Maitaini, Aikoi Amuktang Punba Ngamkhraba, Furup Asibu, Lakchagadaba, Atopa Furup Leiroi Haina, YAS Minister Govindas Konthozamna Fongdorakli. Wafamasi Justice Committee on Anglo-Manipuri War 1891 Martyrs and Freedom Fighters of Kangleipak Amadi Ningthemsa Ningsinglup Anina Kusamnaduna Maharaja Kulachandra Davaja Leikidabaki Marfutara Matho Isuba Ningsing Thoram Ngasi Kanchipura Leba Auditorium Holda Pangthokpa Thoramda Fongdokibani. YAS Minister na Fongdorakpada Maharaj Kulachandragi Mathauna Maringjel Kaubayade Aikoigi Lu Tongda Thamfam Thoi Masada Leibak Ningbagi Uhul Amakaloinana Tabak Pangthokpa Ningthau Amani Maraibak Nungsibagi Ihul Amalairiba Adu Aikoi Kuding Maktasu Leifam Thoi Mahagasi Maraibak Ningbagi Wakalona Mang Thaduna Leiba Mikha Punbagi Wakal Leite Manipurgi History Kangbiraga Mount Manipur Haina Onthokpiba Simak Thagat Pafawi Chief Minister N Biren Gimicheng Makhada Haurakliba Nahasingda Patriotism Nationalism Khangnanaba No Manipur Haiba Lairik Amasu Fongle Haurakliba Mahairoi Singda Hena Takpi Tambiba Khanghananaba Hotnabane Mahagna Makha Taraduna Hai Jing Sing the Chatlaga Makoiki Oiba, Wari Tarabamatung, Machet Tanariba Furup Asi, Nauna, Ithoklaga, Punna Leminaba Mathotai, Punsin Dabana Ma among Balakani Haibasi, Miam Nakangfam Toi, Manipur Gilaiba, population Asiga Yang Naragadi, talent Laibakaya Amalari, art and culture Amadi, sports star, Mingchet Puraktuna, Mangzil Thaduna Adumak Lakli Haiki. Aku kita lagi bun sing se talent sing se asi aku ina understand to ngam dia na ilau je asi kali lagi no hai kan aku si bun maya bun da aku si aku bun da aku si in paje ko sports si bun de association amang mata te association amang mata te association amang bun mangam dina bun sin dina ngasai sanaroi sing si magi talent si excel to ngam de sing na ai bo mana khabira association ani ni to la Hiram Putimaka Kosi, Mikha Punba Hitaba, Adu, Punsin and Namaho of the Soawa, Punayama de Kosi Moya, and the Yarak of Hakuna, Punsin Nomatanda, Akudu, Lakchagadaba, Atopa, Furup Toropan, Hagi Tazaba, Lazy Day Hana. Hamzage, Kasi Sumba, Maharaja, Kulachandra, Rajagi, Lakidawagi, Madrama to Suvunu Minister, Kopunamana, Mahaki. Hanmanai da Maribak Sivagi Wakalonsi, a quid of Popa, Namrana by Koponasi,